Сара сзылгаз абиологиатә, географиатә факультет ауп. Аиаша уҳәозар, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, иара нас, сара сынҭаз аамҭазы аԥсуа жәлар рзыҳәан лашарбагас иҟан. Убасҟан еиҳа нас интеллектуалтә ҟазшьа змаз ҭыԥан, еиҳа абри аҭҵаарадырраҭара аганахьала ахьӡ змаз аԥсуаа убра акәын аус ахыруз, насгьы инаҵшьны изгәасҭар сҭахуп, убри ԥышәара аамҭан, аха 80-тәи ашықәсқәа ралгамҭазы ТГУ ҳәа Қарҭаа афилиал ҟарҵоит ҳәа ианалага, нас усҟан даара ирацәан апрофессорцәа, арҵаҩцәа убра АГУ аҿы аус зуаз, аха убарҭ иҿыцны инцоз убас еиԥш ацәажәарақәа ыҟан, ари ҳарҭ ҳхала иҳазныҟәгаӡом изҳәоз маҷҩын, аха ихцалак уахәаԥшуазар, убри аԥышәара хьӡыла ҳахысит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, убри аамҭазы ҳарҭ убра аҵара ҳҵон, џьара заҵәык еиҵахарак ҟамҵаӡакәа, убас аԥсуа кадрақәа рыла еибыҭаны апрофессорцәа, арҵаҩцәа, аҭҵаарадырҩцәа рызегьы ишахәҭоу аҵаратә процесс нарыгӡеит. Аиаша уҳәозар, уи нас аԥсуа ҭоурых аҿы акы ҳәа ихысԥхьаӡалоит, избан акәзар, усҟан ҳарҭ Аԥсны ҳанҭыҵуаз, нас ҳәынҭқар ду ыҟан, ҳанеиааирақәа рҿы шәабатәиу, шәызмилаҭ аҵара башәҵоз ҳәа иҳазҵаауан, избан акәзар, убас нас ҳхы ҳмырԥхашьакәа ҳаҟан, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара ҳҵоит ҳәа анаҳҳәалакгьы даара уамашәа ирбон, избан усҟан амилаҭ хыԥхьаӡара рацәақәа ус еиԥш ауниверситет рымаӡамызт. Иахьатәи амш азыҳәан са сызлахәаԥшуала, ауниверситет аиҩызара ҳаракқәа рҿынӡа инеихьеит, иҵегь раԥхьаҟа аиҩызарақәа рызԥшуп, гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи аиубилеи, уи нас ақәра рацәоуп ҳәа сзыҳәаӡом, аха егьмаҷым, 85 шықәса, иҵегь убас жәантә анырҵо арҵаҩцәа, иахьа аус зуа аколлектив, еиҳараҩык иаҳдыруроуп, адунеи зыԥсахызгьы ыҟоуп, аибашьраангьы аџьабаа збаз ыҟоуп, убарҭ рынарцә бзиахааит, зыԥсы ҭаны иҟоу иахьа рызегь ақәҿиара ӷәӷәа алыргааит, иҵегь рџьабаақәа раԥхьаҟа ишьҭоу рацәоуп, хьӡалыргоит ҳәа сгәы иаанагоит.